Good morning guys. At tayo magtatlo panggatukad sa gubulod. Yan. Yan. Nandito tayo sa bundok. At tayo lalakad-lakad. Maalis yung bilbil natin. Thank you. Guys, mangayat kitang lubi-lubi. Mangayat lubi-lubi. Bahala ka mo. Taling lubi-lubi. Mango ko na sila kami deh. Ay, kuha na parang kanina ako ko. Mahala ka mo. Pipian ko na sa nakaday. Paguna. Bayabas guys, oh. Tingin mo guys, oh. Gawin, pumidyo ka. Pumidyo ka. Guys, ang dami, oh. Ngayon pa, oh. Daming bunga, oh. Ayan guys, so mga kapilayo. Daming bayabas. Daming bayabas, oh. Malaki. Dami guys, no? Dami guys, oh. Malaki guys, oh. Ano? Yan to. Kita nyo guys, oh. Isa, sarap. Masarap nito din guys. Masarap to. Daming bunga guys. Guys, oh. Ito pa guys, oh. Wow. Sarap ng bayabas. Bayabas pa lang. Isang puno lang to guys. Kadami. Okay na ba?